Tinapalabas. Binagbagaan nila kay Kulidaw ni Manayon. Gaputa na amuan na anasakit tinakam ni Linaya ken kuana. Dimngagmet ni Manayon kadagiti palakad tilakay. Ket nagyaman daytoy ken kuana. Gapu kadagiti palakad na. Kabayatan na. Nagturong da kuligbo iti lugar iti amyanan. Tapno sa pulen dayjay ni Pagatsingban. Nasalaw da nila kay Aron. Tilakay ang nagdamagan da idi iti dalan nga agturong ijay sinamar. Ni Akliw ti masidegken kuana tapno agdamag. Ket nakuna tilakay adi na nakitkita ti baket asap sa pulenda. Ngem ket di nagdamdamag met tilakay may papan ken ni Pagatsingban. Itagagayan. Denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Nakatitibasol jay bakit nasapsapulin niya. Paanaw na ngamin ti bangkay ni Gunday? Ti asawa ni Pangulo Kuliko. Bangkay? Guntay? Wen, bangkay ni Gunday. Kastagayam. Mala, inkay agdamag kadagiti daduma, barok. Tabareng nakikita da day taabakay. Wen man tata. Ado ka di ti babbalay, iti day talikudan ti bantay. Ha? Dita? Ay, awan ti babalay dita. Tapasig, akabat-batuan dita. Amang ano matulid kayo dita. Sakit ado ti karasaan dita narungsot. Ha? Awan ti makasidag iti day tabantay barok. Tamabuteng da. Nakabut-butang-butang di ti lugar iyo. Ay pudno day ta. Tinasayat. In kailangan sa pulan jay bakit asap sa puling yaw. Iti sa bali a lugar. Ngamin, saan kayo anairwam ditoy? Amang ano kila at alagtun na kayo ti karasaan. Anya? Dayta ti pudno, barok. Pudno amin niya impagak. Ingim ala. Saan alapad timpagak? Tapno ituloy yo asapulan ditoy ni Pagatsingban. Ha? Ngam nay, awan ko matipagpabasulin niyo. No bilang tada mapasamak kada kayo amaday. Tabi nagbagaan kayo matan. Anya? Ipagamday takin ni Pangulo yo. Ha? Makitam na jay. Ha? Ti anya tata? Dayjay aw. Nagdakil nga ulag. Ha? Ha? Oo, nagpaiso. Nagdakal. Iti ka nito ang makita na ka dayta. Ay kamatin na ka. Iso nga umadayo kayo ditaw eh. Gaputa saan kayo anairwam iti daytoy a lugar. Diyari ang tila kay Pangulo. Binagkat ng tikinayo na. Kit na panon. Sige, ituloy tayo kit din ti agsapol. Pangulo, amangan no lahat nga damang darup kada tayo karasan. Diyan nakita kita nga ulag. Nagdakkel launay. Anya? Kunay diyan lakay. Asaan adito ti pangsapulan tayo kani Pagatsingban. Gaputa amangan no dadaka sa mapasamak kada tayo. Adula amin. Ano ka no, dadaka sa mapasamak kada tayo ditoy. Awan ka no, ti pabasulan tayo. Kaputa imbaga na mo din, anapagad iti dayto a lugar. Anya? Mabuti nga, Pangulo. Amangan no kalat nga da nagdakil nga ulag. Alon-unan na. Takrot ka talaga. Pangulo. Alakid din. Ituloy tayo ti agsapol. Pakawanan na kuma. Ading ko. Manong, Gusto ti kunam. Nas kanyag papigsa. Kanagpaimbagak. Sakbaya sa pulik ni Gunday. agi amanak no kasta, Manong. Pangasim ko ma. Tapunasam ti sakit tinakam mo kanyak. Sige, tangay naka-amiris ka. Saanan ang nasakit tinakam ko kan ka. Agyaman na kading ko. Kat ita, agtali na idak pa'y dito'y bantay iti sumagmamanungal daw.
Dito'y ako niyagpaimbag. Sa nabali, taamok matan dagiti agas ko. Siyak tulatan ti mapanagsapol iti angirek aramramot. Nasaya at matngaron. Nagtalinag kapaylaang dito iti sumagmamanong aldaw, manong. Wen, ading ko. Gaputa kayat ko, nga adda ka lata mga iwan kanya. Agyaman akno kasta, manong. Kasano, linaya, inakon, makamukan kini Pangulo. Nagpakada akon kan kuha na itay. Sige, siyampak. Katagyaman ak unay kan ka. Alang rod, sumalug akon. Ket umayak tumanen. Agor urayak latta. Linaya, Aganad kay tidalan mo, siyampak. wen, aramidak na ita. Sige, inakon. Sige. Agan-anad ka. Linaya, Oh. Ada ka din nalipatam nga ibaga? kuha, awan. Sige, inakon. Sige. Itay ka pa'y nga agpakpakada. Sige nga rod, inakon. Anya ni siyampak. Kaslada kayat na nga ibaga. Ngam di namat maibaga. Manmot ni bakat singban dito yung amyanan, Pangulo. Sursur tayo dito yung alugar. Hintayon, Pangulo. Hintayo, iti sabali alugar. Sige. Pangulo! Anya ti mapaspasamakan ka ta dimakkel dagiti matam. Nagdakal, Pangulo! Nagdakal! Nagdakal! Anya nagdakkel. Olag, iti malikudan, Pangulo! Di ka agkut-kut, Pangulo! Anya. Nagdakal, Olag! Takrot nga akliw ta ti marayan. Awanan ti ulag. Sige. Intayon. Anya ti panagkunam. Si bibiyag nga tapay ni Gunday. Mapalin si bibiyag. Mapalin mo tapin mo sayan, manayam. Ang tilbang salan. Tamabalin mo, dyan ako na nila kay Kiwing. Asaan da kinabailan ngay nagasan. Katno si bibiyag man. Sa paila ko mata na saya at di kasasaad na. Katagtultuloy ko mati panagimbag na. Angkan, Nung natayan. Awan, di mabalin tayo kaanakan. Kapo tanalabit aditalaang anagpatingka ti biyag na. dayta ti kayat ko aduktalan. Ang tilbang salan. Ngam sa anak amamati anatay ni Gunday. Manayon, kaanakan. Iso akayat ko asapulan. Tapno makatulong akmat kinkwana. No, si bibiyag man. Gusto, ti kunan nilinaya, kaanakan. Asaan abaybay anda bakit singban, kanila kay Kiwing. Nalaing ang manggagas nila kay Kiwing. Angkan, Amok nga ramidon dati amin akabailanda amang paimbag kan ni Gunday. Wen, amok dayta. Idawdawat tayo laangain, asapay lakuma. Tadumteng matlaang ti Gundaway, makita yung tumatlaang ni Gunday. Ang tilbang salan. Idawdawat tayo, asapay lakumata makalasat kan ni patay. Asapay lakuma, tanabilig amin dagiti agas nga ipakat dala kay Kiwing, kan bakit singban kan kuana. Wen, angkan. Sapay la ko matakasta. Kat sapay la kumakaanakan. Tarumteng tumutlaang ti Gundaway ngagkita kayo kan ni Gunday. Ang tilbang salan. No saan? Anya nga raw.
Naskan nga aklunan tayo ti kinapudno manayaw. Ani gunday kat natayan. Uncle Bangsalan. Ala, kaanakan. Inta maturo kayo. Umunagtaan, tanay. Nalamekan ti puloy ti angay. Wanagan. Narikatan kaanakan. Amangan numalamiisan ka. Iso ka umunagtan, di ka kalapaw. Anay ko, hindi mo piksano na ya. Nagsakit. Hoston, Pangulo. Nabandog akon. Ano Inaklangan ayaban dagiti man nakikubat. Taggigidan da amang masahikan ka. Tauray pa'y marungrungdukan. Anya? Agasamot ngamin. Napampanlog tayo anang sapsapol kuni bakit singban. Ita, agpamasahe ka ba'y. Naimbag ko ba no nabiit lang. Itay pa'y lang. Napampanlog ako na yan, Pangulo. Agrek-reklamo ka kadi. Wan, hinakman lang na dyan kalapaw ko. Makabandog ka, Pangulo. Di nagpagpungtutan, Aklew. Ditakan, Pangulo. Hinakon maturog dyan kalapaw ko. Tiyawanan bain nga, Aklew. Simruman ang tikin na laing lang. Kapsat damay. Nasken amaamwam daytoy abanag. Anya dayta kabsat aron. Idi kalman. Nasalaw ko da Aklew. Anya. Kaduanan ni kulig o apangulo da. Kan kastamat ng dagiti nagaduwa lalaki. Aman nakikuba. Anya. Naimbagta na salaw ko ida idi kalman. Kat sapsapulin da ni bakit singban. Sapsapulan da ni Singban. Wen, kabsat damay. Gaputa impanaw na kanungamin ti bangkay ni Gunday. Anya. Wen, kasjay ti kunana. Impanaw na kano ti bangkay ni Gunday. No kasta. Natayan ni Gunday. Saan? Saan napod no dayta? Saan napod no? Kabsat damay. Ni Gunday di na ti apo kabsat aron. Kabsat damay. Kasimot niya ron ni Gunday. Ay, una yun ay tigasat ni Gunday. Asipay ni Tamar nga anak na pinanawan na. Asipay ti anak na takaskin ni kuligo ti ama na. Asipay ti anak na no awanak ton dito'y rabaw ti daga. Kabsat damay. Kabsat aron. Imusay matgaya man ni Gunday. Ayawanan kabsat aron. Anya pa iti serbe dagiti napintas a plano na para iti saguday. Anya pa iti mama ay iti panagtalaw mi ijay saguday. Tapno liklikan mi ni kulig ko. Kabsat damay. Nagsamatan tinagbanagan ni Gunday. Apay nga'y apimusay. Apay kabsat aron. Kabsat damay. Talaga dumtingkat at tayo lipatan. Nagtutumalaing awagan. Sana may parbang tikas dyan ngayon naramid ni kulig ukin ni Gunday kabsat aron. When nga road kabsat damay.
Inistoryam iti kanyak dagiti paspasamak kada kayo iti saguday. Ket nagkasang nga panunugday. Mismo pa'y nga asawa na ket dinangeran na. Nagkasang nakalidliday. Kat basol na ito'y ni kuligo. Basol na nga putadakas a tao. Kapsat damay. Kasano pa'y itanto'y anak na. Kasano pa yan to'y apo kamsat aron. Nakalidlid ay launay. Pangulo, abay nga imay ka diti parangak. Intayo itay di kabisera. Intayo sa pulen ijay ni Bakat Singban. Tayo talag sapsapul tar aramidon tayo. No apay pay lang amin nanasken na sa pulon tayo ni Bakat Singban. Awan mo tinasayata maitun na kada tayo. Naimbag ko ma, no balasa nga napintas. Tapno ada serbina. Bakit mo't ngarod ako ribut-but? An-anwam nga iti ko ribut-but, Pangulo. Sa bagay. Agbagay kay launay ka ni Bakat Singban, Pangulo. Anay ko! Nagalasan ti kasta nga ugalin. Anay ko mo't, Pangulo. Tinungpanak mo't dun. Anay ko! Anay! Anay ko! Anay! Anay ko! Anay! Anay, Pangulo! Anay! Akliw! Anya mo ito di kastoy nga aramidom! Una yan di kastoy kasasad ko! Linaya! Isalakan na kadiya! Umay nagkumay salakan dito sa guday! Katisurot na kung dita sinamar! Oh, linaya! Agbala ka din, Akliw. Amom ka di nga awan ser-serbi dagiti amin ngayon bagam. Uray mo't sika, Pangulo! Awan servin! Aguri ka man. Ayan nanday ti burarawit. Talaga gayam nga as-asutam ti pungtot ko, Akliw. At dahil likod tiruangan di burarawit, Pangulo! Ingkalan! Neta. Taray, Akliw! Hoy! Tarasam! Agsumsi ka, Akliw! Tarasam, Akliw! Taray! Na kayo aman nakigubat. Ingkay sa pulan ni Akliw. Tayin tayo ijay kabisera itamat lang. Alo, agawaan nyo! Sa dinungatan ti pagkasarakak kini kabsat Singban kabsat aron. Kayat ko ama kasarita. Sa dino nga rod niya iti pangsarakan taken kwa na. Kayat ko kumaamaamuan. No sa dino tinangitan naman dakin ni Gunday. Kapsat damay. Napanak ijay kalapaw na. Ngamawan mo't ijay. Jak naranaan. Awan ijay saguday. Gaputa sapsapulin da Akliw. Nga oray dala na kadandanon dito'y amyanan. Sa dinungatan ti pakasarakak kini kabsat Singban. Mala, bayam, tumulong ak ngagsapol. Agyaman kabsat aron. O anya, sumurot ka di kabisera wano saan? Umahayak, Pangulo! Umay kamot lagayam. Nagadupay lang artem. Makapasurun ka. Pangulo! Ala, agsagana kan, tamapantayon ijay kabisera. Uwin, Pangulo! Nasayat mo naglimpyo itan ti panunot mo, Akliw. Agsagana kan, mapantayon ijay kabisera. Mapanak ita ijay kabisera kabsat aron. Saan abale? Tadamot ni bakit mo kanti anak yo amang aywan iti apo. Tainak man sarakan ni Singban. Mala, lukas tati ko nam, kuyugan ka kapsat damay. Kuyugan na. Wen, kuyugan ka amapan ijay kabisera. Tanarikat nog may saka. Ket sapay lang. Halalang! Papanak ita ijay kabisera kabsat aron.
Saan abale, taadamot ni bakit mo kanti anak yo. Ang mga iwan iti apo. Tainak sarakan ni Singban. Ala, no kasta ti kunam. Kat kuyogan ka kabsat damay. Ha, kuyugan na. Kuyugin ka amapan ijay kabisera. Tandarigat nog may saka. Kat sapay la kumata masalaw ta ni Singban. Wan nga rod. Ado dagiti kayat ko adamagan kan kuana. Taapay asap sa pulan da kuligo. Kano apay nga intalaw na tibangkay ni Gunday. Uwanyag paiso. Saan ka di at taga-saguday? Dirumbeng nga itabon da ijay saguday. Wan nga rod. Iso akayat ko makita ni Singban. Tadamagakan kuana dayta. Ala sapay la kumata masapulan ta ni Singban. Tapno malawlawagan ti amin. Kalbang salan, naskan ang mapanak iji kabisera. Awan ngamin ti masapsapol tayo. Nang runa ti sabon na paglaba. Kan awan mo ti mantika, asin, kan asukar tayo. Kan tapno ilakok dagiti linaga dagiti ubing, kan dagiti ginansilyuda. Isupay mo't agpaay kadakwada. Saan mabalin nga may saka linaya? Kan abangan numaulit ti kas iti napasamak idi kada kayaw. Saanen, angkel? Ala at tigam ko, tapno da pang salaknib ko iti bagi. Imbagam ka di dayta oy kan ni manayaw. Saan pa'y, angkel? Gaputan na sa paarimwar. Mapanan sa kumustaan dagiti kakalugaran tayo. Kasta ka day. Urayak labit ni Manong, tapno agpakadaak. Kan agpakuyog akto ken ni Siyampak, tapno adda kadwak. Sige, makaamo ka nga raw. Linaya, Ay, nana sinay. kasarita ko man ni Pangulo. Kaisalog mi dagiti inabal. Ay, hauan nga agpaiso, nana. Nasa uyo daytan idi na minsan. Dagitin to lalaki ti mapan mangilako. Basta isalog mi laktan. Kat makaamudan. Sige, nana. Agkukuyog tayo nga rudan. Tauray siya, sumalog akmat. Ala, magan-anad kayo, linaya. Langrona no adda kayon taon ijay kabisira. Wan, angkel. Di kay agbayag ijay No lakay tanagatang yung tigagarayaw. Agawid kayon adagaws. Wan, angkel. Sika, sinay. Di mo kunaan asumurot kamot ijay kabisira. Saan? Ay mabuteng akon. Iso adagiti lalaki ti ibaon ko amapan mangilako kadagiti inabal. Una, narigatan sinay. Ang mga nusaan kanto ang makataray no adda kabusor. Ay, win nga road. Da kamin ka ni Siyampak ti mangilako kadagiti inabal, nana. Ala nga road. Agan anad kayo. Anya, Cliff. Hintayo ni Jay kabisera. Nakasagana ka din dagiti kakadwa. Ugan Pangulo. Masayat. Ala, hintayon. Adda ka ti kwarta, bahalon mo Pangulo. Amangan mabisin tayo ijay. Tay talabisin mo ti ibagbagam. Kuna, narikat ti mabisinan Pangulo. Agsakit ti tiyan. Di kagdanag. Ada pagkaan tayo. Ada kwarta ngayon nalak iti kahati sa guday. Yan tayo marudan Pangulo. Hintayin kakadwa. Hintay sa pulan ni Bakat Singban ije kabisera. Saan lang nga ije kabisera? Nudi pa ikat itinaduma-duma a lugar. Nakasagana ka ka din, kapsat damay. Mapanta ni di kabisera. Wan kabsat aron. Mala, inta nga rudan. Adamot kwarta nga inted ni bakit ka, nga ramaten ta. Tada naglakwan na iti inapit na alaya. Agyaman na kabsat aron. Agsubsubadak to kada kayo. Saan mo na panunutan day ta, kapsat?
Mala, hinta nga rodan ta na sa papay. Wan kabsat aron. Dahito iti aramatan ta amapan ni Kabisera, Linaya. At dakahon adipilid aguyudan ti kabalyo. Ket ditakan nga agtugaw. Ken ilugan tametten dagiti produkto amapan ta ilako. Wan, Siyampak. Inaramid dayta ni Tata Kulidaw. Impadas nang impaguyod iti kabalyo, ket mabalin. Wan, Siyampak. Kastoy dagijay adda ijay kabisera amarentaan. Pudno takunam. Nalaing at talaga ni Tata Kulidaw. Ado dagiti kabalan ng aramiden. Husto ka, Siyampak. Nalaing ni Tata Kulidaw. Alang aruden. Tay kabil kon di takahon dagiti inabal. Kalpasan na. Mapantan. Ako nga balasang na masabot ko di kabisera. Anya? Balasang? Balasang kumana pintas Pangulo. Dahil kumabot karuprupa ka. Anya? Nilinaya, Pangulo. Anya? Karuprupam ni Linaya? Uwan, Pangulo. Karuprupa. Isumang bagay kami unay. Saan na mabalin nga asawam ti taga Sinamar Akliw? Gaputa kabusor tayo ida. Uwera nilinaya. Numakita. Jakon paluspusan. Iawit ko ni Gisaguday. Nalakid din. Partakan tayo pwede magna. Tapno makadanon tayon, ijay kabisera. Datan dito'y kabisera, kabsat damay. Wan kabsat aron. Nasaysayaat, no iputipot mo matlaeng dayta murdong ti dalungtong mo ditang iwat mo. Tapno dayta lamatam ti makita. Iti kasta, saan da ka basta mailasin dagiti tagasaguday. Wan kabsat. Adda ita. Mala, umay ka. Mapanta iti dayja a banda. Umunig ta iti dayja a kalsada. Adun to ti babbalay a mabalin a pagdamagan ta dita. Wan mapantang aron kabsat aron. Nalakutan dagiti inabal, Linaya. Kastamot tan dagiti narami dagiti ubing. Dagiti linaga dakan ginansilyuda. Ungarod, nagpipintas namin. Pudno tako nam, Siyampak. Iso nga ita, igatang ko iti agpaay kadakwada. Gaputa kasta ti kayat da. Intang aruden. Gatangan tan dagiti rumbang agatangan ta. Tagsublitan ijay Sinamar. Jakon nasurutan tinagturuan ni Pangulo. Nakaparpartak namin. Pangulo! Ayan mo! Ha? Ay! Ha? Sika! Sika. Nagato ka masabat ko. Ngam sika pa'y lang. Ni, ang kirim-kirim dagiti mata na. Papapintas. Anya tinagan mo. Akliw! Siyak ni Akliw. Ha? Akliw ah! Sikan samat ti makaginasat ko. Tagpada ta iti panagsao. Ay, saan? Inakon, diyak kayat ti kulot ti buhok na. Huh. Ipagaroon na nga ta, no kayat ko. Nilinaya ti kayat ko. Ha? Nilinaya? Iso dayjay, kamakamag. Nilinaya dayjay, kaslada kadwana. Asino nga ta di kadwana? Surudag iti nagturungan na. Kumatangak pa iti para kadagiti ubing. Nga oray sagay sa adala ang akamiseta. Nalako amin dagiti ginansilyo ken linaga da. Iso nga da paggatang ko. Sige lang, gumatang ka, taurayan ka. Linaya! Umay ka! Sumurot ka kanyak, Linaya! Umay ka! Dinak ikuyot. Anay! Intan Siyampak. Linaya! Dito'y Linaya, surutan na. Uwan, naskan aliklikan tan dayjay tagasaguday. Naliklikan tan dayjay tagasaguday, Siyampak. Nasayat mo't. Di nasayat. Agsublitan ijay Sinamar. Saan ang mabalin? Naskan ang makagatangak iti kamiseta dagiti ubing. Gaputa kasta ti kunada. Diyak kayat apaayan ti riknada. Linaya, Linaya! Dinak may lumungan! Nasurutan na ta, Siyampak. payman, tasak ti sumango. Linaya! Sumurot ka kanyak iti saguday! Mabit lang. Di mo ka di makita nga adda akadwana. Uray man!
Asino ka kuma? Nalastog ka! Aglisi ka! Danugan kang tubay! Siyampak! Anay ko! Sardingamon ni Linaya. Tanusaan. Pusyek amin ang ipon mo. Anay! Kariton kay tirangat! Tutupan ka! Ngam saan aditoy? Saan? Umay kan siyampak! Intan! Bay anak Linaya. Patgak ti kayat na ito'y atagasaguday. Aglaban kami iti mano-mano. Dito'y parke. Man-mano ti tao dito'y. Dito'y tangaglaban. Ya! Hups! Ya! Hups! Ya! Hup! Up! Up! Awan mo't gayam damom! Kunakman no nalaing ka! Sige, ipakitam ti laing mo. Di ka sumanao. Ya! Hups! Ya! Hup! Hup! Nalaing ka nga aglisi! Saan ka na makalisi? Hup! Ya! Hup! Ya! Hups! Hup! Naglakalis yan ti tiradam, taga-saguday. Sikat ti awan amuna. Ita, sakmet. Hup! Hups! Hup! Ups! Hup! Yaw! Oh, Anay ko! ita, ito'y ti para kang ka. Wanya. Ita, ikanggay ti gundaway mong agdiag. Ngam sardingamon ni Linaya. Anay ko! Tanusaan, uluyan ka, intun sumaruno. Sa dino tinapnapan ang akliw, ken bimtak ti bibig mo. Nakita ko ni Linaya, Pangulo! At akadwa na lalaki at sinamar! Nagrangat kami di parke! Kat inabaknak, Pangulo! Nya, agawan nyo! Sapulon nyo ita! Kat kamagan nyo! Wan, Pangulo! Ditoy, Linaya, aglamang tapay ditoy. Sigurado asurutan data dagiti taga-saguday. Uwan, siyampak! Amok nga ado ti kakadwa day diyang akliw. Ditoy, Siyampak! aglamang tapay laang ditoy kasamakan. Kamatan nyo ita! Lumakita nyo ita! Kudasan nyo ita! Nikulik day diyang ti Pangulo ti Saguday. Bayam lang, saan data makita ditoy? Siyampak! Nga magsagana ka. Isaganam ti igam mo. Tanu ka sa pulan alumaban ta. Aramidan ta. Siyampak! Awandan! Nagsublidan itinagapanda. Gaputa saan data nakita. Wen, ngam saan tapay arumwar dito'y naglamangan ta. Aging ga adita masigurado, anakapanaw da amin. Uwan! Aduda unay, kat saan ta ida akabalan. Isuan na saysaya at ikastoy nga inaramid ta. Tinaglamang. Uwan! Pudnot ako nam. Addan tulat tagundaway ang makasangok ni Akliw. Kat agrangat kami. Anyo? Kaya't ko akarangat ni Akliw. Mapanak ijay tiyendaan. Sana balay. Tasaandak abasta mailasin dagiti tagasaguday. Tanakadalong dungak. Ket tilaeng matak ti makitkita. Pagpag naaklatan. Sana balay tanapartakak amagna. Inak gumatang iti masapsapol dagiti ag-agasak. Naimbag nga oras mo, kabsat. Ha! Ni manang damay.